Zašto te imam kad ne daješ mi ništa? Zašto te imam kad ne čuješ moj glas? Da li ti padnem koji put ja na pamet? Da li kad staneš malo pomisliš na nas? Zašto te imam kad ne daješ mi ništa? Zašto te imam kad ne čuješ moj glas? Da li ti padnem koji put ja na pamet? Da li kad staneš malo pomisliš na nas? Stavljali su plakate s nekom pametnom frazom, tvoje lice s kravatom i nekim polutupim izrazom, američkim smješkom, onako ni vrit ni mimo. Nakon 20 dana nacrtane brkove ti vidimo, al prošlo je i mi smo popušili spiku. Da li ti taj prokleti glas na lijepe oči? Valjda na spiku smo pali. Ti si se dočepao fotelje, ušao u sabor, šutio, pustio da neko drugi melje. Ušao bi u dvoranu kad bi rekli dižu se ruke, preko veze u neki upravni odbor uposi bez pomuke. Plaća je rasla, u saboru nisi rekao ništa, rad je cijeli dan u kantini uz drage ništa. Riješio si za stranca neke građevinske dozvole, od grada dobije zemlju da shopping centar otvore. Uzeo si proviziju, kupio stan u gradu, imao jako skupa auto za iša sjednice u vladu. Kolotećina te uzela, fino si se uljuljio, u samo nekoliko godina daleko si ti doguro. Od običnog činovnika kroz rat u mjesnoj zajednici, u civilnoj zaštiti pa do stranke, pa onda u središnjici, pa eto ti izbori. Sugrađani volite, sad tu si di jesi, ma dobro je, ma volite. Tu si di jesi, ma dobro je, ma volite. Tu si di jesi, ma jebo narod voli. Zašto te imam kad ne daješ mi ništa? Zašto te imam kad ne čuješ moj glas? Da li ti padnem koji put ja na pamet? Da li kad staneš malo pomisliš na nas? Zašto te imam kad ne daješ mi ništa? Zašto te imam kad ne čuješ moj glas? Da li ti padnem koji put ja na pamet? Da li kad staneš malo pomisliš na nas? Što bi rekao kako je vrijeme proteklo dok si uživao? Evo opet izbor, opet si se kandidirao i kupio medije. Iz ljeto iz pašteta nastupao pod sloganom izbacimo što narodu smeta. A zapravo nisi znao što se zbivalo, zaglibio si preduboko da bi razlučivao. Ali još jedna pobjeda i zastupnički honorar iz oporbe i stranke svi su skandirali. Bio si u odborima, rezo vrpce crvene, radio ispod radara uz mito i kovite. Milijuni kuna na računu se talože, svi te mole za pomoć, uz tvoj potpis sve se može. Ulizivo si se tajkunima, ljubio si satove, prodao si dignitet za drago kamenje. Zavarao si narod, pokazuj im srednjaka, oni su mislili da si poštenjak. On je prekrasan čovjek i radiš on idealist, a prije par godina najžešći komunist. On se bori za narod i kaže da je humanist. Na naš trošak on je hedonist. On je prekrasan čovjek i radiš on idealist, ali prije par godina najžešći komunist. On se bori za narod i kaže da je humanist. Na naš trošak on je hedonist. On je prekrasan čovjek i radiš on idealist, prije par godina najžešći komunist. On se bori za narod i kaže da je humanist. A danas trošak on je hedonist. Ali stislo ti mediji, teško ih kontrolirat, počeli čačkati kopat, a ovdje se ne smije dirat. Nekom obrve se digle, uskok upetljao prste, ipak ne mogu ništa, nemaju dokaze čvrste. Ali izgubio si razum, gramzivo grabio za sebe, ne daj Bože da masa digne glas protiv tebe. Otpuhivo si cigaru s prozora urbane vile, bez papira, nedodirljiv gad bez duševnog mira. Stoleti se zatresu zbog istražnog zahtjeva i afere izgrađenog shopping centra bez dozvola. Uz povlačenje veza zataškalo se sve, vrijeme liječi rane, ljudi brzo zaborave. Zašto te imam kad ne daješ mi ništa? Zašto te imam kad ne čuješ moj glas? Da li ti padnem koji put ja na pamet? Da li kad staneš malo pomisliš na nas? Zašto te imam kad ne daješ mi ništa? Zašto te imam kad ne čuješ moj glas? Da li ti padnem koji put ja na pamet? Da li kad staneš malo pomisliš na nas? Zašto te imam kad ne daješ mi ništa? Zašto te imam kad ne čuješ moj glas?